Hello, people. Good morning. Good afternoon. Good evening from wherever you're watching me from. It's me, your host, Rosa Talk Show, aka Rolly Rosa Food Domain, Rolly Rosa Foundation, and many more. How una dey, my people? How everybody dey? I hope say una don reach house from marriage o, from wedding. Wedding of the year. I hope everybody enjoy themselves. Me, I no quick reach there, so dem no let me enter. Before I reach the gate, OBO no gree make we enter o. So una wey fit enter, congratulations. Una wey get time take go. I happy for all of una. We wey we no go, next time, we go quick dey comot for house. Make dem for dey let us quick enter wedding. This video, I'm going to make this video. It's an awareness video for everybody, especially people in my community, Benin people, Edo State, Bende, all of us. Anybody wey don dey abroad. The thing involve everybody. So anything, something happen, we'll talk am, we will take dey learn from each other. I've been saying it on my platform that if you have any property back home, go secure it. Go do C of O. Try to secure your property. Even if you bought it when you were just like 2 years in abroad, 1 year in abroad, your parents help you to acquire any property, go and do C of O. Go and change your name. Do name changing. Whatever name you have in your document you are using in abroad, go to Nigeria, go do change of name, claim all your property back. Because one, if the property is really your name, two, C of O is there, so they will know, the court will know it's for you. In case anybody want to help, want to drag it with you, especially family, because outsider will not come. It's family that will come and drag it from you. To avoid all those gbas, secure your thing. You work for it. It's your money. Secure it. This true life story. It happened for Benin recently. Here do wako. You only just do kakaboya tell me now. Ma make una understand it. If no soon here ta. When you carry ta we one, una ame ogba, una moto no de. Era bi jwe gwe do, beni ya gwe do. Rewe try no jowa. Wa jowa ya we C of O, ya secure property we ni. Ebi ya no we ni ni we je, ya try no we change of name. We ni ni we lele here. Ini no wa ro we be ni no ro we passport. Ya we change of name. Ege ni rana ka do ke, de ke we ni ona we ni e, ona gbe ni e yo fine. Ijwe do ona gbe ni e yo. Be na gije na ni e ya fi gbe ni. Ya change e because we want to, ami o ma be koma. Otun ki ata we, be ni ko we je ri ki yen je o e we. E baba do to na we no. Ijo bo wa na he we. But era bi jwe ni na gi ragbon. O e gi yon ro wa yon e mi here. Here ti do go where I see me. To prevent that from happening, go and protect your property. Do C of O, your land, your property, anything no egu me buwa, ya we for your safety. Boss mu. Won ti ma pa ewe boji. Bene be we bu. Mo to no bu wa me mi ya wa. Omera, omeje, omete. When amena na oro be do, i weda e ma be do. Ameroi omowa ni aji family asabe mo we omupa. Era ona do ni je. Ibo eva ya tell me na, e dey wickedness no. Dey hatred no. If now, if the overreaction no, I don't know, but me I talk am need time so that man rewe be my ya me. True life story. Ona e, oma tai, oma manata. True life story. So, okpianania, my property no, be mo ko wa o. Era na do need iwo. Era need iwo no here ya. Ame na mu wa na ame na ro na ame na mu wa. When owa ni ame ga ro vbe do. If rain fall for Nigeria, flood happen. Government, dem no dey care for person. Government no go say make dem come even visit the area where that natural disaster for take place. Dem no dey go. Dem go send whoever dem dey send, make dem go. Anything wey dem say make dem give dem for that community, na that person dey take am. Benin, me never see where rain fall for Benin say e carry house. Government send people go there, make dem go help dem. E no dey happen. All these politicians is just for their own. Rich getting richer, na dem dey. We wey we be common people wey dey under dem, they don't care about us. But for social media, they will try to paint out to us say everything is fine. Na lie. The government is not working. Edo State is not working. Because people wey rain, now see one woman wey flood carry yesterday, wey e go end up for inside moat. If to say e fix that moat or e dey monitor work wey e dey give dem, dem fix that moat, water for no carry that young girl go. Carry am from Ugbo, e come drop am for another location wey dem come find that girl. So sad. So with that being said, ema anania owa ame mu owa, onidigho, onidigho no heya dolo waji. Ogwaligho lele ya hia. Owa ya roe, mo roe, property ya destroy. Emergency money ne ma na need nia. Oh, to awe property ni ya mere ya motor paladia. Ogo bi e. Ona gege ki oto ni. No me ya we gbe kan wa. No me ya we gbe isun edolo waji. Ona kion. Ema ne uwe ke no ma jo. E hoje. Ere ma ya ti obi e we waji oji. Oto we no re eve nia na. Baba ya kion. Oto we no re eve nia na. E ya kion ya dolo waji. Oni na de. Ona zi gbogi so ba. Ona gini go find out where e ya kion to ni. Oma re no, oma gbera, oma gbiria. Akobo ya si wan we. Na gije na nia o. Emi ya fi wiri e, fi wiri e ne. Na gije na nia o. Akateria ya fi wiri e. Emi ya fi wiri e ne. Ege ne de. Ya we mi bo wa. Umi mi we, umi mi yu. Umi mi yu. Ngele wa ro be ri, umi mi ro pa because doge we ra we. Ijuo we. Umi mi yu. Eme do akpita ye do akpita no we gbe ma we. Yes, akpita no we gbe ma we, akpita no we gbe ma we. Yes, you obo ye ke mi we mi, umi mi yu. Except a man of a good heart. Or you had to put it back together. Or we are we gbe bo wa. Ya we gbe di moto. No car boy family wa mu ye mi. Owo kana no re we bo no susebe we bo. Ona pa. Ona aria we bo. Ona ya mu e bo. Ọma no gi kiyan to. Ọma no gi yen kiyan nya to ni. No gi kiyan. Ona mu e bo. Ona we ni amu e bo gbijo ọma no gi kiyan to. Because ema ni do baba we ti a do. And then yen no nya to ni. O kiyan to ni ni ya. Ona wo ma anybody no gi kiyan to na nu wa. Yen ga must mu e bo gbijo. Yen ke so to na e. Ona re kira na mu ebo. Kira na mu ebo ya na do tama we mi ya no viore no ya ti ebo yo because ama no sore we ya mu yo to ya ye no ma be mama no yo to no ma be. Ama ti ye ama ta mi ye ma e. Ye na wo ma no ya deli mi so so de no ga de. Luckily, de no je ba ni ni ai we ya mu ebo na de ni ya do e opwani. Iba na o iba. Ima ni yogi pa ne ma na do ta me. Ipa no ri wa we pa ma na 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 no we ya. I do we mi na na na. E bo na si. Go bi o ma no ki, go bi o ma no ki. Ye o e. Go bi o ma na e no be do re. Ni ma e. Ya we o ke se ge nu ri e ne. Nu we ni ya ti ra. Ni ya ti ma e re. Na gwa lo to e. Nga be na wa ya re na we. Ya mu ebo. O ma ki o ti e ohu. Ko ti mi aro. Igbo be yon wano, igbo ma be yon wano. Sorry, my people, I'm speaking Benin. I just want to explain this in Benin. Maybe I might still say it in Pidgin English. So, ana ya, ina do kwalera, ina ria bo, ina tira re. Ina do ne. erata na erata na erata wẹ. Vbọsẹ unu owẹ wẹ iran do mu ẹbọ gbe ye otọ, iran khian otiẹn nọ ma rẹn, evba wa nọ khian otiẹn. Iran governor rẹ ra da so ghi nọ. Iran khian otọ ẹre, a mẹ mu iran owa, iran gualọ igho, ne iran ya wegbe kan owa, ne iran viọ emọ hia mẹ rre, ne iran la hin owa mẹ owo rre, iran na khian otọ ẹre, iran na wegbe ya suẹn idọlọ owa yi. So iran okay, wẹ ọ khian wẹ ẹn, ọ rre nian o, wẹ iran mu ẹbọ gbe ye ọmwa ne ọ khian otiẹn. So, ẹ ọkpẹn ne ọ yan wẹ ẹbọ na tama erha wẹ vbene ọ ye na dẹ ne wẹ ne ọ dee, wẹ vbe a dee, ne a wa do ta ẹmwẹ na, ne a do tama uwa. Ẹbọ na ni a khian ghi mu ẹbọ na, esa do find out wẹ ne erha ọ khian otọ ẹre. So, ọta ne iran khian nẹ erha ẹre na wẹ, wẹ ọ yan otọ nia, wẹ ọ tama ẹre wẹ a khian otọ ẹre ra, mẹ moto a ya dee. Sẹ na si wan ni ba wẹ na ghi ye na nia, emwi ya fi werriẹ. Emwa ni ta wẹ emwa ni rre ẹvbo ebo iran miẹn emwi ru iran, emwa ni rre ẹvbo ebo miẹn emwi ru nẹ, iran wa miẹn emwi ru. Vbe ugbẹn eso, a do wẹ family, a do a drag eni egbe, a do a ru ọnọna, ọ ye emwa eso ya calm down, wẹ okay, ne irẹn wa hẹ wẹ. Irẹn ni bun yu ya khiọ evba o. Emwa ni bun ni rre ẹvbo ebo, iran ni bun wulo kua rhunmwuda property ne iran ye obọ iran ya wa. Rhunmwuda efe ne iran use ọghe iran ya fe, ọ fi iran fe. Ẹgbẹ miẹn iran re, family miẹn iran re, iran ye ẹbo rhie eso ni bun wa. Iran de eso ebe yi, iran dian odẹ yi, ne iran ghẹ rẹn odẹ ya wegbe a die owa. Rhunmwuda property ọghe iran ne iran ye ọfọ ne egbe iran ya khuan, a vbe iran vberriọ. Vbe na ghi ye na nia, ọ na do fi werriẹ. Because ọmwa na khian otọ nia, ọ ma kẹ ne ọ nọ ọmwa ne ọ khian otọ, ọ na wẹ iran mu ẹbọ gbe yọ, whoever ne ọ khian otọ, iran mu ẹbọ gbe yọ. So emwa eso ta nia wẹ wickedness nọ, ọ te ka nọ. Mẹ na vbe ta wẹ wickedness, different way ẹ ma ya react. Ọni emwi ne most people fail to understand. When people react differently, emwi ne ọ mu wọ ru, ẹ mu imọ ru. Emwi ne ọ mu imọ ru, ẹ mu wọ ru. Ọ sẹ emwi a sunu. U ka pause, ne u ghe vbene ọ ya play hẹ. U ma na pause, u na overreact, ọ ma i do rhie abe. So, ọ egbe emwi ne ọ sunu that ima na. Irẹn wẹ ọ da o, otọ ni ọ da, ighẹ ẹre nọ. Before egbe vbe vberriọ, ọ khẹke ne iran te tama ẹre. Ọ gha miẹn iran hia wẹ iran ru emwi na na, ma yayi ghi iran tama ẹre. So, ẹdẹ ne iran wẹ ne iran dee, ma i sẹ ọ gha vbe sẹ vbene iran rhirhi vbe khian ẹre, I vbe a dee, vbene iran ya settle ẹre evba, I vbe do tama uwa. Vbọsẹ na ta ẹmwẹ na, because ẹvbo ebo ma hia ye, ukọ ne ọ zuọ, ọ wẹ ihu iran gbe. Ọ na miẹn mẹ wẹ kevbe na bu iran gbe, wa evba na na vbe bu iran gbe. Emwa ni ma ye ẹvbo ebo ni rre ẹvbo emwa vbe odọ. Emwi a sunu, iran wẹ emwa ni rre ẹvbo ebo egbe ke iran gbe. Emwa ni rre ẹvbo ebo na egbe ghi ke iran. Emwa ni rre ẹvbo ebo iran mwẹ respect, iran guan anyhow. Emwa ni rre ẹvbo ebo iran wẹ ẹse ne ọmwa ne ọ fu ọmwa egbe. Iran gha wẹ ẹse ne ọmwa egbe ọkhọ ọmwa. A miẹn emwi ne iran ta, emwa ni rre ẹvbo ebo gbe. Ẹtin iran na mianmian wẹ sleepless night ne emwa ni rre ẹvbo ebo yi, iwinna ne iran winna, ne iran ru. A lady ọkpa nẹ, 44 years old lady, ọ wu vbe Toronto, June 22. 44 years old lady, ọ wu vbe June na ye na 22, with five children. Imagine sẹ ne iran ne okhuo ni sẹ nian. Emwi hia ne ọ ru ye owa nian. Emwa ni ma rẹn vbene ọ ya sẹ usẹ, ọ khian wa take over ẹre ni vbe owa. Emọ ne ọ sẹ a ye emwa na nian, kẹ do ghe government property. Iran vbe ra rhie educate evba ni continue. Then emwa ni ye vbe rre owa ni, ọ ye vbe ta wẹ ima ni rre ẹvbo ebo. Oghi ma mama vbe ne ima ru. Egbe ke ima gbe. So, ne ọvbokhan okpia na ru na, na ya mu ẹbọ ye ọmwa ne ọ khian otọ ẹre. Because I believe wẹ erha khian ya gualọ otọ ẹre. Irẹn wẹ iran mu ẹbọ nian, a na gele ro miẹn otọ ọmwa ne ọ khian otọ. The question now, erha tama ẹre a? Erha tama ẹre wẹ ghe decision ne khian rhie a? Ẹ te ra vbe ghe wẹ irẹn mwẹ right over that land. Eni irẹn rrọọ, irẹn dẹlọ ẹkhọe. Opportunity ne ọ ya mu ebe ni, ọ na wa rere sẹ obọ, ọ na ya khian. So, wa ni rre ẹvbo ebo ne ọ mwẹ emwi vbe owa, ya secure property. Go and secure your property because they have direct access to ebe otọ ni ọ lọghọ na khian. Ọ tie ovbi ẹvbo emwi mwẹ, ghe emwi ne I need, ghe emwi ne I need o. Oni a ebe no ya run eh, because wa ge wi oro boy ni oro. Na ya he chale. Ire bi ya ifi wiri ese. Ire bi ya ya change. Ona i do change. Ena i do my man ire we. Ena i do my wine. Obe yebe na be musician so ye na be Nigeria. I ka be we video yo. Be ne ya yunu ri ya man ire we bo he. Ya we man ire we bo gi ma he we. I wini wini wina ma je ma he we. I wini bet why me me we. I wini wina ni ma wina ni. E ma na do ye $20 ya the ticket ya lawa. E ma na do ye 20 pounds ya the ticket ya lawa. Nu we hia do koko. Nu amu are Nigeria ya abowa. U ya ya di moto. Wa we a flaunt e ma ma be Facebook. We ge nu ge music you. But e man ire we bo be dia na ni suse ni do a wa. Wa you nu ya sacking ya wa. Wa you nu ya bringing ya down wa. So the main reason ni na we video na is why women property wa go and secure it. Go and medicine after death all over. Go and secure it because ni awa jena we no wa me wa ya hin enya most people we do they don't care. Ogbe abe ale na hin we no care we bore ama iwe. The family so na hin we no care we bore. Ama iwe property no see aye. Ya we awa la wa generator we wa tem ba ya mu ba ya hin. We bo we wa fu em ba. Ye do em ya ya hin. All in the name of Umami. We no we re we bo be dia na. We no re we bo be dia se umu ba na bu wa. We no re we bo odo yo. Iri na tuko ina fi ami eko wa. A ti we. We do doloji. Bine bien bien we money kai. O ma izinia, o ma de loto, de levi ya we investment yen. Era wo ki o, don't get me wrong. Era me right to do anything o. But did you seek the consent of that person? Or is it out of wickedness? Because for this guy to say, now one way bog we yo. But wickedness is coming from one place. Egba era no make you tell any was a very wicked man. Or one day. Because here we me no ma me ori no be eh. Eru na wa na ni we nu me ri ogwe a o. Ai beri ya ni ka me we ya we ra no bi e ne. No bi e na we na wa mu e bo we no wa ko ho di ni iri. We ru do ya mu ti yo ya fi yo. Agi ye. So, oni re we bo na ni ama pa e beri ma ya ko su sele. Mo me mi na secure e o. If you have any property in Papo, go and secure it. Go and do C of O. Go and do changing of name. Before your father will go sell your property, or before your mother go sell your property, or before your siblings will engineer your dad to go sell your property. Once the property is sold, you can't do anything. One of our brothers that live in abroad, somebody sold his land property in Benin City. So he found out and he want to say he want to carry juju. Me swear good. Who go sell that land where not be he sell am. Now there they come find out say na him papa na him go sell the land to another person because na rainy season dem dey for Nigeria. So flood happen. It destroyed the man house. Na make the man go quick sell the pikin land when he want to repair the house. But the thing now, you tell your son, is your son aware? Because if your son, if he's aware, you no go say he wan go carry juju. Me swear put to go sell him land. If to say that girl, that guy do changing of ownership, change of name, he do C of O for that property. E no dey easy for him papa make carry am make go sell like that. You understand? So you have anything, go and secure it. It will help you. It will relieve a lot of stress for you and your family. So next week, then they go the place where they want go, when the boy say make, when they say make the boy bring things, when they want to swear, say anybody when go sell the land, he no know say they don't know say na him papa. So they say make he come next week now. And then they come tell am say, see papa, na him papa do am. Or see wetin happen. Make dem see the reaction of the boy. Make the boy tell them the reason why he say he wan swear. I'll still come here come tell una the follow up and the thing take end. Because some people, we when we dey abroad, they dey take advantage of us anyhow. Anyhow. You say make person go help you do something. Wetin be 500,000? When he come, I go tell you say na 800,000. Wetin dem tell am say 100,000, when e come, e go double the money for you. All in the name say you dey abroad. Dem think say we dey pluck money for tree. When you know say if that person find out, that avenue wey you be dey see 5 naira take, e go block. Eh? Person give you work, make you go work for am. You calculate everything. You come tell the person say the money na 200,000 o, or the money na 1 million naira o. And later the person come find out say the thing e no reach 200,000, say the thing na 100,000, or say the thing na 500,000. How you say make that person take look you? How you say make that person come take look you? Which respect you want make that person give you? Na be wetin most people for Nigeria, dem no dey understand, dem no dey think. Say if you do something for person with good heart, you go dey eat the gain, dey go, dey go. Than you just tell the person say na so, na so, na so. You don eat am, you go even dey use am dey knack your chest. Yeah, then when you dey abroad, na so if you no do am like that, you no see money for their hand o. If you no do am like that, you no see money for their hand o. What about the person come know? E just cut you off. You no hear from that person again. That person no call you again. E no even say thank you. E just cut you off. Say bye, I'm done, I'm done. How you feel? I know say hunger dey o, una dey hungry for Nigeria, no be una fault o. Na wetin government, person wey una vote for, as e come be, na as e come take turn everything against una, na im be the thing. So next election dey come now, vote wisely. Don't sell your vote. Vote for person wey your heart say na im go fit repair Benin City, na im go fit repair Nigeria, na im be person wey una go vote for. Don't let anybody convince you to give you 5,000 to buy your vote or give you 20,000 to buy your vote. Make una no dey do am again, because na when e dey house, most of una na im dey suffer am. Imagine five seed of tomatoes is almost 2,000 naira. Eh? 10 seed of tomato is not even ogbolo. Rubber of ogbolo is now 33,000 naira. Imagine how much one cup go be. And tomorrow person go come, he go say make you sell your vote for am. You go give am because of 5,000 naira. Vote for the wrong person. When the wrong person enter, e no go remember una o. How many we dey see for social media as flood take dey kill people, dey carry children, dey carry people for Benin? Dem no dey show am, except if person wey witness am just see video and na we dey see, dem go cover am. Na to say government no dey see am, governor no dey see am. E dey see am. E get people wey e give the job make dem do, dem know say rain dey finish people for Nigeria this time, but dem go cover am because dem believe say our Nigerians or Edo people, they are gullible, they don't know what they are doing. You go help everybody o. All right, please help me to share this video when it gets to you. We don't know who this video will help. When you get property, wey never secure im property, maybe if you watch am now, you go know. So, my beautiful followers, help me to share it. We are almost 60,000. So if you share, even if 1,000, 2,000 people share it, it's something. Eh? Just share the video. You hear wetin I talk or you no hear wetin I talk, share. Because people wey dey share my video, I dey reach out to them every now and then. I dey give them something, dem dey see am. Go engage with comment, share the video, let it go round, please. And thank you. All right, have yourself a very good day. Bye.